Cigoncia peatreener Aleksandr Ševoltajev, no 0-0 viik Ukrainaga, kui hea, kui halb see tulemus on? No ütleme nii, et 0-0 on täpselt selline tulemus, mis on ütleme miinimum eesmärk selleks, et me kolmanda koha saaksime ja ma arvan, see oli meie jaoks sellel turniiril üks selliseid olulisi eesmärke. No väravat ei tulnud seda, no kahtlemata otsisite ka, aga tundus, et kuidagi ei jõudnud päris hästi sinna vastase väravalla, mis seal olukordes võib-olla valesti läks? No eks selles mõttes värava löömiseks päris mitmeid võimalusi on, et nii positsioonilise rünnakuga kui ka võib-olla mõne kontrarünnakuga, et ma arvan, et hästi palju on kinni selles, et me positsioonilises rünnakus võib-olla ei tunneta nii hästi veel nii kiiret survet ja ehk siis, et palliga sealt nagu midagi loogilist nagu tekitada, et ja kontrates ei ole võib-olla, ei leia hästi nagu ohtlikke ruume üles, et oleme natuke jäävad need ütleme mõtted jäävad kuskile vastase kaitseliini või poolkaitseliini kinni ja sealt selles mõttes ma arvan, et need on põhilised suunad. No Ukraina, kas nad kuidagi üllatasid ka täna, kas kuidagi, ma ei tea, üllatas ka see, et lõpus tuli päris kõva surve peale ja olite kohati raskuses sellega? Ei üllatanud, et nad mängisid eelmine aasta nii, me nägime, et nad mängisid ka sellel aastal nii Inglismaa ja Taani vastu, et oluline oli mitte selles mõttes oma eksimustest lasta võib-olla vastased liiga ohtlikesse kontratesse ja pigem mängida kaitsvamalt, seega seda me ka tegime ja ma arvan, et see, et taga suutsime nulli hoida on päris oluline. No millise tagasi seda üldiselt need kolm mängu tantsid, kus kohas võib-olla koondis hetkeseisuga on, milles on kindlasti vaja juurde veel panna? Selles mõttes väga nagu palju saime teada, et esiteks me saime teada, et me lasime endale lüüa täpselt sama palju väravaid kui Taani on ju Inglismaalt, mis on, kui ma nüüd õigesti kuulsin, et 3-1 võitis Inglismaa Taanit, siis ma arvan, see on nagu oluline moment, et eks siis meie võimekus võib olla tööd teha, olla kaitsvamad, leida kontraid on nagu selles mõttes täitsa nagu arvestatav, aga noh, kehva on nagu see, et me ei jõudnud nagu väravani, et ma arvan, et kõikides mängudes, noh, mõnes natuke rohkem, mõnes nagu natuke vähem, neid momente tegelikult oli ja ütleme, et peame nuputama päris palju selleks, et ikkagi oleksime nagu ohtlikumad ka vastase väraval ja sealt nagu see maksimum nagu võtta. Ja millised on U17 koondise järgmised plaanid? On siin veel mingisugused laagreid asju tulemas? No sellel aastal ma vaikselt ütleme, tõmbame otsad kokku, koguneme veel muidugi novembris ja seal hakatakse vaatama veel, ütleme, seal füüsilise poole pealt testimise ja asju, aga noh, peale novembri, pärast novembrit on meil, hakkavad jaanuaris, veebruaris ja kuni selle finaalturniiri, nii põhimõtteliselt uuel aastal iga kuu olema kas treeningud või treeningmängud. Olgu nii, aitäh, Edu! Aitäh sulle!